Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Diphu Taralangso along kapaman pon ingdeng 71 Karbi Anglong Day katalon ahut Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio alohi sarpo aman pen chetongdun. Bangso ahut tebok terai ahavar atum chinghon seroi pensi dothak nangji pu alamthe Karbi Anglong arat aphan than pachini tekang. Karbi Anglong Autonomous Council pen kachepatirpi pon bangso ingdeng 71 Karbi Anglong Day katalon pon ahut kedamtang apor ahut Karbi Anglong jasemet Karbi akhei atum setame rengdok rengni pen dolong nangji pu matha ponsi ningkan 71 aphrang nangvanpilo. Lasi halabangso abangphu bangphi aphan chetengne pon nangne lapen ephrang ahut setame ove kimi atum chini nangji pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang matha ponsi bangso ingdeng 71 Karbi Anglong Day alir alon pen talon ponlo. Bangso katalon pon ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong District pen kachekoi North Nagaland State Chief Minister Neiphiu Rio alohi sarpo aman pen kachetongdun along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam HAD Minister Jogen Mohan, Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, EM Richard Tokbi, EM Lunsing Teron pen danglok, EM do-an, MLA, MAC pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Karbi Anglong pen Nagaland abangke chikoi not khangjang lasi jirpo jirpi chekak tahai, dampri dampro sitame chekak tahai, bonta ilitum kachetebok het abangke chekak un-elo. Chinghon seroi pensi dothak nangpo, chethan chimum pensi kachingthur asai amo do-an ta klempon nangpo pusi alohi sarpo Nagaland a CEM Neiphiu Rio pen mei along ningjepon. We can change our friends. We can part ways as friends. But as neighbors, whether we like it or not, we have to live together. It is not by choice, but it is a God-given privilege. And therefore, you cannot change your neighbors. And that's how we have to learn to coexist and to grow together. As the saying goes, when wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. But when our character, our identity is lost, then everything is lost. Halapu CEM Ronghang pen kaningjepon atengke kedamtang apor ahut an sitame ahoi alam pen ajok chebohong chingchek alam ke abangke thekpon longlelang. Lasi chethan chimum pensi ajat ason sitame pachunpon nangji lapen monsam kaike amat pathir nangji pusi ningjepon. I particularly happy that during his term as Honorable Chief Minister of Nagaland, we have not seen any border issues. It is my trust that it will remain so, and that we will have goodwill and peaceful coexistence across the borders. We have no history of enmity. We have always lived alongside as brothers. Let us keep the flame of brotherhood alive. And let us strive to make the lives of our people better by focusing on their development. Bangso aphi ajo lun kan amalin apor ahut Bollywood alunsepi Sunidhi Chauhan ahin pen detpi arlo nongnam kachethangklong Bollywood alunsepo KK aphan lunjir esang pen kachikimo asai dengpon. Longsodar Ingti report, Karbi Anglong Live.